האלט מיר דף מ ד עמוד א', תנו רבנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי בנציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. לערנען מיר דא אביסל פריער ווי געווענליך, לכבוד מיין זון'ס בר מצוה אם ירצה השם דארף איך העלפן ביי ענק אלע אויף שמחות געזונטערהייט. די ערשטע שורה פון אויבן, מ ד עמוד א', תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. חלזון, די חלזון פיש, snail, creature, זה גופו דומה לים. די coloring פון זיין גוף איז similar צו די ים, ובריותו און זיין shape איז דומה לדג. Now, דער לשון הגמרא דא sound עס אביסעלע ענליך מער צו די שיטה פון די ראדזינער אז ס'איז א squid פיש נישט קיין snail, ווייל ס' sound די squid פיש איז אזוי שמאל און לאנג ס'ווערט אביסל ברייטער מער similar צו א פיש. מה שאין כן די shell וואס די היינטיגע חברה זאגן איז מוטשען זיך וויאזוי דאס מסביר צו זיין ס'זאל זיין דומה לדג, אבער בעצם איז נישט אזוי שווער ווייל די לשון דומה לדג מיינט נישט ס'איז exactly ווי א פיש, ווען יא וואלט געשטאנען איז א דג, ס'שטייט נישט שהיא דג, נאר ס'איז דומה לדג, so somehow גייט מען טרעפן עפעס פארשידענע זאכן וואס זיי זאלן זיין ענליך צו די פיש. ועולה אחד לשבעים שנה, ס'קומט ארויס איינמאל אין 70 יאר, now ס'מיינט נישט אז מ'קען קיינמאל נישט טרעפן די פיש נאר איינמאל אין 70 יאר, די גמרא אין שבת, דף כ ו עמוד א' און נאך פלעצער, רעדט וועגן די וואס פלעגן אויסשפרייטן די נעצן צו כאפן די חלזון ביי די ים צווישן חיפה און צור. אין זוהר הקדוש שטייט אז די חלזון האט מען געטראפן ביי די כנרת, so זעהט מען מ'האט עס געקענט טרעפן אלעמאל, אבער מ'האט געדארפט אנטוהן scuba diving gear, אראפגיין טיף, און עס ארויסנעמען. איינמאל אין 70 יאר איז עס ארויפגעקומען upstairs און מ'האט עס געקענט נעמען גרינגערהייט. לפיכך, since ס'איז אזוי שווער צוצוקומען דערצו, איז נאך איין זאך, ודמו צובעין תכלת מיט די בלוט אדער מיט די זאך וואס ליגט אין די זאק אינעווייניג, ס'איז נישט די דם הנפש פון די חלזון נאר ס'ליגט אזוי ווי אין א sack אינעווייניג, איז צובעין תכלת מאכט מען די תכלת. לפיכך, היות ס'קומט נישט ארויף אזוי אפט, דמיו יקרים it's a very expensive commodity, זייער א טייערע אייטעם. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי נתן, אין לך כל מצוה קלה שכתובה בתורה, ס'איז נישטא קיין מצוה וואס איז לייכט, אפילו א לייכטע מצוה שטייט אין די תורה, שאין מתן שכרה בעולם הזה, וואס מען באקומט נישט קיין הרחבה, א גרויסע שכר בעולם הזה, אבער לעולם הבא, דאס קען איך דיר נישט זאגן, איני יודע כמה, ס'איז זיכער גרויס, but איך קען דיר נישט זאגן, ווייל עין לא ראתה אלקים זולתך, נאר דער באשעפער ווייסט וואס טוט זיך דארטן אויבן. און איך וועל דיר ברענגען א ראיה, זאגט רבי נתן, צא ולמד ממצוות ציצית, מצוות ציצית איז considered א מצוה קלה, ווייל טאמער דו טוסט עס נישט איז נישטא קיין עונש אויף דעם, פסח און מילה, אנדערע עבירות אויב מען טוט עס נישט איז דא א עונש כרת, ס'איז דא א לא תעשה וואס מען באקומט פארשידענע עונשים, אבער דא ביי די מצוה פון ציצית אויב מען טראגסט עס נישט איז נישטא קיין עונש. דער בן יהוידע זאגט פארוואס ס'איז א מצוה קלה, ווייל ס'מאכט נישט קיין pressure אויף די מענטש, it's not uncomfortable, ס'איז נישט, ס'איז נישטא קיין restrictions, תפילין למשל איז דא restrictions, מ'טאר נישט מפיח זיין, מ'טאר נישט מסיח דעת זיין, מ'טאר נישט אריינגיין אין בית הכסא דערמיט, די ציצית על פי דין no restrictions whatsoever. און מעשה באדם אחד, ס'איז געווען א מעשה, צא ולמד ממצוות ציצית, מעשה באדם אחד שהיה זהיר במצוות ציצית, ער איז געווען זייער careful מיט די מצוה פון ציצית, אבער ער האט געהאט נסיונות, שמע שיש זונה בכרך הים ס'דא א פרוי א זונה וואס וואוינט זייער ווייט אוועק שנ ס'איז אזוי טייער שנוטלת ארבע מאות זהובין בשכרה ס'קאסט 400 גאלדענע רענדלעך פאר שכר צו טון א עבירה שיגר לה ארבע מאות זהובין מ'האט אריינגעשיקט א quick pay וקבע לה זמן האט באשטימט א צייט ווען מ'גייט זינדיגען שהגיע הזמן אוי ס'איז אנגעקומען די צייט איז ער געגאנגען דורכן ים געפארן זייער ווייט בא וישב על הפתח איז ער געזעצן ביי די doorstep. נכנסה שפחתה, איז די זונה'ס שפחה אריינגעגאנגען און געזאגט צו די באלעבאסטע, ואמרה לה, אותו אדם ששיגר לך ארבע מאות זהובין, דער וואס האט געשיקט די 400 גאלדענע רענדלעך, בא ויושב על הפתח, ער איז דא, he arrived, ער ווארט ביי די טיר. אמרה היא האט די זונה געזאגט, יכנס זאל ער אריינקומען. נכנס איז אריינגעקומען, הציעה לו שבע מיטות, האט זי צוגעגרייט פאר אים זיבן בעטן איינס on top פון די צווייטע, אזוי ווי א bunk bed, שש של כסף, זעקס זענען געווען פון זילבער, ואחת של זהב, איינס איז געווען פון גאלד, און בין כל אחת ואחת, צווישן יעדע level, היה סולם של כסף געווען א לייטער פון זילבער וואס מיט דעם איז מען ארויפגעגאנגען, והעליונה די upper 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 level של זהב איז געווען פון גאלד. עלתה איז זי ארויפגעגאנגען מיט אלע לייטערס, וישבה על גבי העליונה איז זי געזעצן אויף די אויבערשטע בעט כשהיא ערומה אן די קליידער, ואף הוא עלה, ער האט אויך אנגעהויבן ארויפצוגיין, לישב ערום כנגדה כדי צו זיצן לעבן איר נישט אנגעטון. איז געשען א נס, באו ארבע ציציות וטפחו לו על פניו, ס'זענען געקומען די פיר ציצית און אריינגעשמיסן אין פנים אריין, whether physically צו ס'האט זיך געזען פאר די אויגן אזוי ווי די פסוק זאגט וראיתם אותו וזכרתם ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, און ס'האט אים דערמאנט, ער האט געזען די ציצית פאר די אויגן, ס'האט אים צוריקגעהאלטן, נשמט האט ער זיך אראפגעגליטשט די לייטערס, וישב לו על הקרקע האט זיך אוועקגעזעצט אויף די ערד, ואף היא נשמטה וישבה על גבי הקרקע, די זונה האט זיך אויך אוועקגעזעצט לעבן אים, געזעצן אויף די floor. דער בן יהוידע פרעגט איר, אויב האט ער זיך געוואלט ראטעווען פון א עבירה וואלט ער געדארפט אנטלויפן, פארוואס האט ער זיך אוועקגעזעצט אויף די ground, why did he waste any time? זאגט ער האט זיך געוואלט בארואיגן זיין אפקילן זיין תאווה, האט ער זיך אוועקגעזעצט אויף די קאלטע ערד אז דאס זאל אים אפקילן פון זיין רתיחת הדם. אמרה לו האט די פרוי געזאגט, גפה של רומי, זי האט געשוואוירן מיט די נאמען פון דער קייזער פון רוים, שאיני מניחתך, איך גיי דיך נישט איבערלאזן, עד שתאמר לי, מה מום ראית בי, וואסערע מום האסטו געזען אין מיר וואס האסט געסטאפט און נישט געוואלט זינדיגן? אמר לה, האט ער צוריק געזאגט צו דער פרוי, הוא עבודה, ער שווערט, א לשון פון שבועה כביכול להבדיל, כלפי די אייבערשטער, שלא ראיתי אישה יפה כמותך, ער האט נאך קיינמאל נישט געזען אזא שיינע פרוי, אלא נאר וואס דען, מצוה אחת, ס'דא איין מצוה שצווני ה' אלוקינו וואס דער אייבערשטער האט אונז באפוילן, וציצית שמה, ס'הייסט ציצית, וכתיב בה, ס'שטייט ביי די מצוה פון ציצית, אני ה' אלוקיכם שתי פעמים, פארוואס שטייט עס צוויי מאל, אני הוא שעתיד להפרע, ער גייט, די אייבערשטער גייט זיך צוריק צאלן, גייט נקמה נעמען פון די רשעים, ואני הוא שעתיד לשלם שכר פאר די צדיקים. עכשיו יעצט די פיר ציצית, נדמו עלי כארבעה עדים האבן זיך אוועקגעשטעלט אין front פון מיר אזוי ווי פיר עדים, זיי האבן מיך נישט געלאזט אדורכגיין, זיי האבן מיך נישט געלאזט עובר זיין. אמרה לו האט די פרוי געזאגט, איני מניחתך איך גיי דיך נישט לאזן ארויסגיין פון דא, עד שתאמר לי מה שמך, זאג מיר וואס איז דיין נאמען, ומה שם עירך, וואס איז די נאמען פון דיין שטאט, ומה שם רבך, וואס איז די נאמען פון דיין רבי, ומה שם מדרשך, אין וועלכע ישיבה ביסטו, שאתה לומד בו תורה, וואס דו לערנסט תורה. כתב, האט נישט געהאט קיין ברירה, ער האט עס אראפגעשריבן אויף א צעטל, ונתן בידה האט זי געגעבן, איז ארויסגעגאנגען פון די הויז. עמדה, האט זי זיך אויפגעשטעלט, וחילקה כל נכסיה, זי האט צעטיילט אירע נכסים אין דריי חלקים. שליש, א דריטל האט זי געגעבן למלכות אז זיי זאלן איר נישט צוריקהאלטן פון זיך מתגייר זיין, ושליש לעניים אלס א זכות אז די גירות זאל אדורכגיין, ושליש נטלה בידה, א דריטל האט זי מיטגענומען מיט זיך פאר די וועג. חוץ מאותן מצעות האט זי אויך מיטגענומען די בעטן וואס זי האט געהאט דארטן, פשוט לעבן, עס איז געווען טייערע בעטן פון גאלד און זילבער האט זי עס מיטגענומען, ובאת לבית מדרשו של רב חייא, זי איז געקומען צו די בית מדרש פון רב חייא, דאס איז נישט די famous רב חייא פון די גמרא, ווייל ער איז געווען אפאר דורות שפעטער, דער רבי נתן איז געווען פריער, so עס איז א אנדערע רב חייא, אמ טייל זענען גורס א אנדערע נאמען, אמרה לו האט זי געזאגט צו אים, רבי צוה עלי ויעשני גיורת, זאג פאר די רבנים זיי זאלן מיך מאכן פאר א גיורת. אמר לה האט רב חייא געזאגט, בתי דו ווילסט זיך טאקע מגייר זיין לשם שמים אדער something else וואס דו ווילסט? שמא עיניך נשאת באחד מן התלמידים, קען זיין דו ווילסט חתונה האבן מיט איינער פון די תלמידים, און מען איז נישט מקבל קיין גרים וואס קומען פאר any other reason חוץ פון די actual מצוה פון גירות, פון זיך מגייר זיין ווייל מען וויל ווערן נאנט צום אייבערשטן, אויב דו האסט any other reason קען איך דיך נישט accept ן. הוציאה כתב מידה האט זי ארויסגענומען דער צעטל, ונתנה לו, זי האט עס געגעבן צו רב חייא און זי האט דערציילט די גאנצע מעשה און זי האט געוויזן אז זי וויל באמת חתונה, זי וויל זיך אמת'דיג מתגייר זיין ווייל זי און חתונה האבן מיט דער תלמיד אבער זי מיינט עס לשם שמים, זי האט דערציילט זי קומט זיך מגייר זיין חתונה האבן צו דער תלמיד לשם שמים ווייל זי איז נתפעל געווארן פון דער גרויסע נס זאגט רשי, מהנס הגדול, ס'איז משמע אז זי האט געזען אז ס'איז געשען פון דער מצוה פון ציצית, ס'האט אים אריינגעשמיסן אין פנים האט זי פארשטאנען די הארבקייט און וויכטיגקייט פון דער מצוה פון ציצית, פארדעם איז זי זיך געקומען מגייר זיין. רשי איז מסביר וואס איז דער נס הגדול, רשי נוצט די לשון נס הגדול, וואס איז טאקע דער נס הגדול, זאגט רבי דוד שמואל, דער מציאות אז א מענטש זאל האבן די כח זיך אפצושטעלן זיין תאווה ווען ער האלט שוין אין אזא מצב אזוי נאנט צו זינדיגן, ער האט באצאלט אזוי פיל געלט, די גמרא זאגט 400 גאלדענע רענדלעך, it's obviously a big amount, און די ירא שמים האט אים געראטוועט, דאס איז א גרויסע נס וואס מען קען נישט סתם אזוי פארשטיין. אמרו לה, אמר לה, האט רבי חייא געזאגט צו איר, לכי זכי במקחך, קענסט זיך גיין מגייר זיין, און קענסט חתונה האבן מיט די תלמיד אזוי ווי דו האסט געוואלט. Now, even though מ'איז נישט מקבל סתם אזוי קיין גרים וואס ווילן זיך מגייר זיין ווייל זיי ווילן חתונה האבן, די פאל האט רבי חייא געזען אז זי מיינט טאקע לשם שמים ווייל זי איז נתפעל געווארן פון די נס וואס איז געשען צו די תלמיד, ממילא האט ער מסכים געווען. Now, אותן מצעות שהציעה לו, די באיסור, די בעטן וואס זי האט צוגעגרייט פאר אים באיסור צו טון א עבירה, הציעה לו בהיתר, יעצט אז זיי האבן חתונה געהאט האט זי עס צוגעגרייט בהיתר. פירט אויס די גמרא, זה מתן שכרו בעולם הזה, דאס איז די שכר פאר א מצוה קלה וואס מען באקומט אויף די וועלט, די בעטן וואס זי האט נישט פארקויפט, זי האט עס מיטגענומען, ולעולם הבא איני יודע כמה, ווייס איך נישט ווי גרויס די שכר וועט זיין. זעהן מיר די שכר פון א מצוה קלה בעולם הזה. דיין דאנער פון ענגלאנד, פון לאנדאן, האט דערציילט ביי ארגון שיעורי תורה האט ער געזאגט די מעשות וואס ער האט פארציילט זענען נישט פון קיין story books, זאגט ער ער ליינט נישט קיין story books ממילא קען עס נישט זיין פון קיין story books, און whatever ער דערציילט איז בדידי הוה עובדא אדער זייער זייער close און ער קען די ענינים ער קען די מענטשן ער ווייסט פונקטליך מיט וועם ס'איז, ער דערציילט נישט סתם אזוי קיין מעשות, האט ער דערציילט ווען א אינגערמאן האט געדרייווט א קאר און ער האט געמאכט עפעס א קראץ אויף זיין א צווייטע קאר, מען האט געקענט זען עס איז דא א קראץ, now איז ארויס געגאנגען ער האט עס אנגעקוקט, קודם זאגט אים די יצר הרע קוק ארום גוט די קאר און זע, קען זיין ס'דא אנדערע קראצן, ס'איז מסתמא נישט, און ער האט געזען טאקע ס'איז געווען plenty אנדערע קראצן, ער איז נישט געווען דער ערשטער, קודם האט די יצר הרע אים געזאגט מאך פליטה ולא נודע כי באו אל קרבנה, ס'דא אזויפיל אנדערע קראצן, אנטלויף. למעשה האט די יצר טוב אים געזאגט ניין ס'איז נישט ריכטיג, זיי מודיע פאר די מענטש האסט געמאכט א קראץ און deal with it, מ'דארף באצאלן דארף מען באצאלן. האט ארויסגענומען א paper פון טאש און האט אראפגעשריבן איך האב געמאכט א קראץ, מיין נאמען איז so and so, מיין number איז so and so, און שוין. ס'גייט אדורך אפאר טעג, און ער באקומט א phone call, יענער פרעגט אים דו ביסט דער וואס האט געלייגט א צעטל ביי די קאר האסט געמאכט א קראץ? זאגט ער יא. זאגט ער, דו האסט מיט וואס פסח צו מאכן? ווען די owner פון די צעקראצטע קאר פרעגט דער קראצער, דו האסט מיט וואס פסח'דיג צו מאכן? ס'איז געווען די פסח season. זאגט ער, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, אונז האבן גערעדט וועגן א קראץ, וואס פרעגסטו מיך וועגן פסח? לאמיר רעדן וועגן די קראץ. פרעגט ער נאכאמאל, רבי, דו האסט מיט וואס פסח צו מאכן? דאן מאך מיר נישט משוגע, לאמיר רעדן וועגן די קראץ. זאגט ער, תשמע, דער צעטל וואס דו האסט געלייגט דארטן איז געווען דיין bank statement. איך האב געזען דו האסט א minus אין דיין באנק. איך האב שוין אריינגעלייגט 5000 פונט. זאלסט האבן א חג כשר ושמח. און אראפגעלייגט די טעלעפאן. זעהן מיר פון דעם אז מען קומט פארטון די ריכטיגע זאך, דערלייגט מען נישט, מען באקומט נאך א שכר בעולם הזה. די עולם הבא טאקע עין לא ראתה ווייסט מען נישט אבער מען באקומט א גוטע שכר פאר דעם. מענין לענין האט ער אויך דארטן דערציילט, ער זאגט ער ווייסט נישט אויב מען זאל עס פארציילן אדער נישט, אבער היות ער האט געזאגט ער ווייסט נישט אויב מען זאל עס פארציילן אדער נישט האב איך געטראכט מסתמא איז עס א גוטע מעשה צו פארציילן. אינטערעסאנט ס'איז געווען א סאטמארער נגיד, ער האט געפירט גרויסע געשעפטן, אבער ער האט געהאט א מנהג אז ער האט נישט גע closed קיין deal ביז ער איז אריין צום סאטמאר רב זכרונו לברכה מיט א קוויטל, מיט א שיינע פדיון און ער האט באקומען א ברכה. אמאל האט זיך עפעס א געשעפט פארשלעפט און מען האט געענדיגט כמעט 2 אזייגער. ער זאגט okay איך קען נישט ענדיגן ביז איך גיי אריינגיין מיט א קוויטל. גייט ער צום סאטמאר רב זכרונו לברכה'ס הויז, ער זאגט פארן שמש ער דארף אריינגיין ס'איז זייער וויכטיג. זאגט ער האלא ס'איז נישטא וואס צו רעדן ס'איז שוין 2 אזייגער מ'גייט נישט יעצט אריין. זאגט ער דו פארשטייסט נישט ס'איז זייער זייער וויכטיג, ס'איז נישטא וואס צו טון. זאגט אים דער גביר נו נו, ער געבט אים א שמייס אריין 1800 דאלער, און פארשטייט זיך די טיר האט זיך אויפגעמאכט און די גבאי זאגט אים זע ס'זאל זיין זייער שנעל. ער גייט אריין ער געבט די קוויטל און דער רבי ווינטשט אים אן, ער געבט אים זיין ברכה און ער געבט אים א פדיון פון 200 דאלער. זאגט אים סאטמאר רב, איך האב נישט קיין טענות אבער just explain yourself what happened over here, אלעמאל ביסטו אריינגעקומען האסטו מיר געגעבן 2000 דאלער, יעצט האסטו מיר געגעבן 200 דאלער, what's going on? זאגט דער רבי, איך וועל זאגן די אמת, איך האב געפלאנט צו געבן 2000 דאלער, אבער איך האב שוין געגעבן 1800 דאלער פארן שמש ער זאל מיך אריינלאזן, איז געבליבן 200 דאלער available, דאס האב איך געגעבן פארן רעבן. סאטמאר רב האט זיך געגעבן א שטעל אויף, ער גייט צו צום שמש און ער זאגט אים, איך מיין אז מען דארף זיך טוישן פלעצער, דו זעץ דיך אוועק אינעווייניג, איך וועל שטיין אינדרויסן. אמר רב יהודה, טלית שאולה, א געבארגטע טלית וואס האט פיר כנפות, איז אזוי, כל שלושים יום, די ערשטע 30 טעג וואס האסט געבארגט, פטורה מן הציצית איז עס פטור פון ציצית. דער וואס בארגט ציצית, די ערשטע 30 טעג איז off the hook, ווייל דער פסוק זאגט, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך, כסותך ולא כסות חברך, דו ביסט מחיוב, דיין חבר'ס בגד ביסטו נישט מחיוב צו לייגן. מכאן ואילך נאך די 30 טעג חייבת איז יא מחיוב אין ציצית now, אבער דאס איז נאר מדרבנן, ווייל מן התורה ביסטו קיינמאל נישט מחיוב צו לייגן אויף דיין חבר'ס בגד, ווייל מען לערנט עס ארויס פון די ארבע כנפות כסותך, דיין בגד נישט דיין חבר'ס בגד. אבער היות ס'איז נישט געווען אזוי נארמאל אז מענטשן זאלן בארגן בגדים פאר מער פון 30 טעג, גייען מענטשן מיינען ס'איז באלאנגט צו דער וואס האט עס געבארגט, האבן חזל געזאגט ביסט מחיוב ארויפצולייגן ציצית. אז דער ראש זאגט קען מען מאכן א ברכה אויף א טלית וואס איז געבארגט פון א חבר, even though עס פטור פון ציצית פון א בגד פון די חבר, דו האסט דיין חבר'ס בגד ביסט נישט מחיוב מן התורה, קענסטו מאכן א ברכה, להלכה פסק'נט די ראש אז מ'קען מיקל זיין, ווייל אויף דעם חשבון האט ער עס אים געבארגט, אויפן חשבון ער זאל עס קענען נוצן צו וואס ער קען, ער זאל קענען מאכן א ברכה, און אויב ער דארף מאכן א ברכה זאל עס זיין זיינס, in other words א מתנה על מנת להחזיר, ער זאל קענען מאכן די ברכה, it shouldn't be a issue. נאר מ'שטעלט זיך אפ פאר א מינוט, אונז ווייסן מיר, סליחות זאגט מען די ערשטע טעג, אדער ערליכע אידן זאגן אלעמאל פאר עלות השחר, און כדי מ'זאל נישט האבן קיין פראבלעם מיט א ברכה, בארגט מען א טלית, עס זאל נישט אריינגיין אין א ספק ברכה, דהיינו, די א כסות לילה איז פטור מן הציצית. ס'דא א מחלוקת ראשונים טאמער מ'קוקט אויף די זמן ווען מ'טוט עס אן, אדער מ'קוקט אויף די בגד. ס'דא וואס האלטן אז ביינאכט מאכט מען נישט קיין ברכה אויף קיין שום ציצית וואס דו האסט, no matter what, ס'איז ביינאכט מאכט מען נישט קיין ברכות. אנדערע האלטן אז א בגד וואס איז מיוחד ליום מאכט מען א ברכה אפילו בלילה. א פידזשאמע וואס איז מיוחד פאר ביינאכט מאכט מען נישט קיין ברכה אפילו ביום. קומט אויס דו טוסט אן די טלית בייטאג ביסטו מחיוב. טוסט אן א טלית וואס איז מיוחד פאר בייטאג, ביינאכט איז א מחלוקת ראשונים טאמער מ'דארף מאכן א ברכה אדער נישט. ממילא בארגט מען א טלית. און דא היות ער בארגט עס כדי ער זאל נישט דארפן מאכן קיין ברכה, געט ער עס אים זיכער נישט א מתנה על מנת להחזיר און ממילא he's off the hook דארף ער נישט מאכן קיין ברכה. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, הדר בפונדקי בארץ ישראל, איינער וואס וואוינט אין א האטעל אין ארץ ישראל, אדער והשוכר בית בחוץ לארץ איינער דינגט א הויז אין חוץ לארץ, איז כל שלושים יום די ערשטע 30 טעג פטור מן המזוזה, איז ער פטור פון קובע זיין א מזוזה אויפן טיר, מכאן ואילך נאך 30 טעג חייב דארף ער יא לייגן א מזוזה אויפן טיר. לויט רוב ראשונים א געדינגענע הויז איז פטור מזוזה מן התורה, ווייל די פסוק זאגט וכתבתם על מזוזות ביתך, דיין הויז נישט דיין חבר'ס הויז. אבער נאך 30 טעג האט מען מחייב געווען מ'זאל יא, אז נאך דריי, ווייל נאך 30 טעג הייסט גייען מענטשן מיינען די גאנצע ענין פון חשד, מ'זאל נישט חושד זיין, נאך 30 טעג גייען מענטשן זאגן מסתמא איז עס זיין הויז, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט לגבי די טלית אז נאך 30 טעג. גייען מענטשן מיינען ס'איז געקויפט און ממילא מוז מען מאכן א מוז מען ארויפלייגן ציצית, מוז מען ארויפלייגן א מזוזה. אבל השוכר בית בארץ ישראל, איינער וואס דינגט א הויז אין ארץ ישראל עושה מזוזה לאלתר לייגט ער גלייך א מזוזה משום ישוב דארץ ישראל. די מפרשים זענען מסביר, חזל האבן מתקן געווען אז אין ארץ ישראל אפילו א געדינגענע הויז right away איז מען שוין חייב א מזוזה, כדי די מענטש זאל נישט אזוי שנעל אנטלויפן פון די דירה ער זאל בלייבן וואוינען אין ארץ ישראל, ווייל איינמאל מען לייגט אריין א מזוזה טאר מען עס נישט אראפנעמען אפילו מען גייט אריבער צו א צווייטע דירה, און אפילו אויב ער גייט אריבער גיין אין א צווייטע דירה גייט ער איבערלאזן דארטן די מזוזות, גייט ער טרעפן right away מענטשן וואס וועלן עס דינגען, יעדער איינער האט ליב א גוטן deal, ס'האט שוין מזוזות, קומט מען שנעל דינגען די דירה און ממילא וועט עס בלייבן אין אידישע הענט. שטייט אין די פוסקים א שמועס טאמער מ'וויל מ'מופט ארויס און ס'דא גוטע מזוזות, טייערע מזוזות, היינט קען א גוטע מזוזה קאסטן 300 דאלער, ס'איז א טייערע זאך, וויל ער אריינלייגן 50 דאלערדיגע מזוזות, כשר'ע מזוזות, געגעבן פאר א כהן, פאר א בודק צו בודק זיין, ס'איז כשר, מעג ער עס exchange ן און ארויסנעמען די גוטע, שטייט אין די פוסקים מ'זאל עס נישט טון. אבער פון די לשון פון די ברייתא איז משמע אז אפילו איינער וואס דינגט א הויז אין חוץ לארץ פאר א יאר אדער מער איז פטור פון לייגן א מזוזה אין די ערשטע 30 טעג. אבער ס'דא וואס זאגן דווקא ביי א פאל, ביי די פאל נאר אז ער פלאנט צו דינגען ער נעמט א one year lease און ער מופט אריין איז ער נישט פטור די ערשטע 30 טעג אויב דו ווייסט פארדעם דו גייסט דא זיין פאר א יאר צייט זאלסטו שוין גלייך ארויפלייגן א מזוזה right away. זאגט די גמרא ווייטער, אונז האבן געלערנט אין די משנה תפילין של יד אינה מעכבת, די תפילין של יד איז נישט מעכב די של ראש און די של ראש איז נישט מעכב די של יד. אמר רב חסדא, לא שנו אז איינס איז נישט מעכב די צווייטע, אלא שיש לו, דו האסט ביידע, און for whatever reason מחמת קצת אונס לייגסטו נאר איינע פון זיי, דעמאלס זאגט די משנה אז איינס איז נישט מעכב די צווייטע, זיי מקיים כאטשיג די איינע וואס דו האסט. דאס הייסט, האסט א אונס, איך ווייס ער דארף גיין אין שפיטאל, ער דארף ארויסגיין אין וועג, ער האט נישט קיין צייט צו לייגן ביידע, לייג קודם איינס, זיי מקיים די מצוה, ווילאנג דו האסט דיינע ביידע ביי דיר. אבער טאמער האט מען נישט קיין שום אונס, סתם פאר פוילקייט, איז זיכער אז מען דארף לייגן ביידע, און ס'איז א פראבלעם טאמער מען לייגט נישט ביידע. אבל אין לו, אויב ער האט נישט ביידע, in other words ער האט נאר א של יד אדער נאר א של ראש, מעכבת האלט עס צוריק פון אנטוהן די צוויי, פון מעכבת גייט דער וואס האט נישט צוריקהאלטן פון אנטוהן די איינע וואס ער האט יא. אמרו לו, האבן די תלמידים געזאגט צו רב חסדא, אמרת, אזוי האסטו טאקע געזאגט, is that really what you think, איז that די פסק וואס דו האלטסט, אז טאמער דו האסט נאר איינס זאל מען נישט לייגן? אמר להו האט ער געזאגט, ניין, לא, איך האב חרטה פון מיין פריערדיגע פסק, און טאמער האסטו איינס לייג די איינס. אלא מאן דלית ליה תרי מצוות, דער וואס האט נישט ביידע חד מצוה נמי לא ליעביד זאל ער גארנישט מקיים זיין, זיי כאטש מקיים די מצוה וואס דו קענסט. דער רמב ם אין ספר המצוות ברענגט א ראיה פון די גמרא אז די צוויי תפילין זענען צוויי separate מצוות, ווייל דו זאגסט האסט נאר איינס זיי מקיים איינס, און ממילא האסט איינס זיי מקיים דער איינער. פרעגט די גמרא מאי קרא אנהייב וואס האט רב חסדא געהאלטן אז טאמער האסט נאר איינס זאל מען נישט לייגן, מאי סבר וואס איז דער שיטה? זאגט די גמרא ער האט מורא געהאט גזירה שמא יפשע, ער גייט זאגן okay איך האב הונדרעט דאלער, כ'דארף נישט spend ן די גאנצע הונדרעט דאלער פאר תפילין, כ'וועל קויפן איינע פון די צוויי, אפשר eventually וועל איך קויפן, אבער אזוי האט ער זיך פארשלעפט און האט נישט קויפן, אבער און ממילא האט מורא ער וועט בלייבן מיט איינס, אבער נאכדעם האט ער חרטה געהאט, ניין דו האסט איינס לייג די איינס אפילו דו האסט נישט די צווייטע, ביי די מלחמה האט מען געזען אזויפיל אידן האבן זיך מוסר נפש געווען, טייל האבן נאר געהאט א של יד, טייל האבן נאר געהאט א של ראש, מען האט געלייגט וואס מען האט געהאט, אזוי פסק'נט מען להלכה. אמר רב ששת, כל שאינו מניח תפילין עובר בשמונה עשה, איינער וואס לייגט נישט קיין תפילין איז עובר אכט מצוות עשה, שטייט וקשרתם לאות על ידך, שטייט והיו לטוטפות בין עיניך, ס'דא פיר פרשות פון תפילין, two times four איז eight, ביסטו עובר אכט עשה'ס. וכל שאין לו ציצית בבגדו, איינער וואס האט נישט קיין ארבע כנפות אויף א בגד, עובר בחמשה עשה, איז עובר אויף פינף עשה'ס, די פינף זענען ועשו להם ציצית, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיו לכם לציצית, וראיתם אותו, וגדילים תעשה לך, על ארבע כנפות כסיתך. וכל כהן שאינו עולה לדוכן, א כהן וואס וויל נישט ארויפגיין דוכנ'ען, עובר בשלושה עשה, די דריי עשה'ס ביי א כהן זענען כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. כל שאין לו מזוזה בפתחו, איינער וואס לייגט נישט קיין מזוזה אויף זיין טיר, עובר בשני עשה'ס, עובר אויף צוויי עשה'ס, וכתבתם על מזוזות ביתך, און שטייט נאכאמאל וכתבתם על מזוזות ביתך. ואמר ריש לקיש, כל המניח תפילין, איינער וואס לייגט תפילין, ער איז צוגעוואוינט, ער גייט די תפילין א גאנצן טאג, ער גייט נישט קיין ד' אמות אן קיין תפילין, מאריך ימים, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק, חזקיהו מלך יהודה, נאכדעם וואס ער איז געווארן אויסגעהיילט פון זיין קרענק, שטייט אין פסוק, השם עליהם יחי, ולכל באהן חי יאריכו, ותחלימני והחייני. דער פסוק לערנט אונז אז אויב מען טראגט תפילין, די שם השם וואס איז אין די תפילין אויף זיך, גייט ער זוכה זיין צו חיים ארוכים. און ער לערנט פשט, רשי לערנט פשט אין פסוק, אזוי. דער אייבערשטער האט גוזר געווען על המתים, זיי גייען אויפשטיין פאר תחיית המתים, און פאר דו גייסט זיי לעבעדיג מאכן, האסטו, האט חזקיהו געזאגט, האסט מיך צוריק געגעבן מיין נשמה אפילו געווען אזוי קראנק, האסט מיר געגעבן געזונט און לעבן. די גמרא דרש'נט די פסוק שם השם עליהם. ס'ליגט אויף זיי, דאס הייסט אויפן קאפ, יחי, דאס איז די תפילין של ראש, אויף דעם שטייט וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך די של ראש ויראו ממך, ולכל בהן חי יריחו, דאס איז די תפילין של יד וואס ליגט אקעגן די הארץ, וואס דארט איז די center פון life, די הארץ איז די רוח החיים, היות די תפילין ליגט אויף די מח און ס'ליגט אקעגן די הארץ די מקור פון די חיים פון די מענטש, ממילא באקומט ער פאר דעם חיים און ער גייט צובאקומען נאך חיים ארוכים, אזוי לערנט די מהר"ל. Back to the regular program פון מסכת מנחות. סאו די משנה האט אויסגערעכנט חלקים פון א מצוה וואס איז נישט מעכב איינער די צווייטע. זאגט די משנה ווייטער on that roll, הסולת והשמן, די מעהל און די oil פון מנחת נסכים, אין מעכבין את היין. So מנחת נסכים איז א מנחת סולת וואס מען ברענגט מיט דעם א נסך יין. ס'איז דא פארשידענע קרבנות וואס זענען אויף די list. Now די יין און די סולת וואס מען ברענגט מיט די קרבן הייסט נסכים. ס'דא א סולת וואס מען ברענגט אליינס, דאס הייסט א מנחת נסכים. So הסולת והשמן, אין מעכבין את היין, ולא היין מעכבן, די יין איז נישט מעכב די סולת מיט די שמן. המתנות, די פון די בלוט פון די קרבן שעל המזבח החיצון, אין מעכב זו את זו, און אויב די קרבן דארף האבן עטליכע מתנות דם, ער האט נאר געלייגט איינע פון זיי, בדיעבד האט ער יוצא געווען מיט דעם האט ער באקומען זיין כפרה. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין תורה לגבי די מוספים פון די ימים טובים וואס מען דארף אויך לייגן א מנחת נסכים, ומנחתם ונסכיהם. היות די תורה האט ערשט געשריבן מנחה פאר נסכים, הבא מנחה, קודם ברענג די קרבן מנחה ואחר כך immediately afterwards הבא נסכים ברענג גלייך די נסכים. אזוי האלט די תנא קמא. רבי אומר, רבי זאגסטו א צווייטע פסוק, אלה מועדי השם אשר תקראו אותם מקראי קודש להקריב אשה לשם עולה ומנחה זבח ונסכים דבר יום ביומו. היות די נסכים זענען דערמאנט צוזאמען מיט די זבח נעמט מען ארויס הבא זבח ואחר כך הבא נסכים, קודם ברענג די זבח און גלייך נאכדעם ברענג די נסכים און נאר נאכדעם זאלסטו ברענגען די מנחה. ורבי נמי לכאורה רבי ער זאגט אז מ'איז מקריב די נסכים פאר די מנחה, הא כתיב ומנחתם ונסכיהם איז משמע מ'דארף מקדים זיין די מנחה פאר די נסכים, זאגט די גמרא ההוא מיבעיא די פסוק דארף מען האבן למנחתם ונסכיהם אז מ'ברענגט עס אפילו בלילה אפילו ביינאכט, ומנחתם ונסכיהם אפילו למחר אפילו די נעקסטע טאג אדער אפאר טעג שפעטער. היות די תורה האט איבערגעשריבן מנחתם ונסכיהם ביי די מוספים פון סוכות, לערנט ער מיך אז אפילו די קרבנות פון מוספים אליינס ברענגט מען בייטאג, and only בייטאג, דאס הייסט די שחיטה און די זריקה קען נאר זיין בייטאג, די מנחות און די נסכים קען איך ברענגען אפילו די נאכט נאכדעם און אפילו די נעקסטע טאג אדער אפאר טעג שפעטער. ורבנן נמי שטייט דאך וואס זיי זאגן מ'קען מקריב זיין די מנחה ערשט הא כתיב זבח ונסכים איז משמע די נסכים איז מען מקריב גלייך נאך די זבח פאר די מנחה, ההוא מיבעי ליה לכדזעירי דאס נעמט מען אן פאר אזוי ווי זעירי האט געזאגט אמר זעירי אין נסכים מתקדשין אלא בשחיטת הזבח, די נסכים ווערן נאר הייליג נאר ווען מ'שעכט די קרבן אויף וואס מ'האט געברענגט די נסכים, דאס הייסט, זעירי רעדט וועגן די מנחת נסכים וואס קומט צוזאמען מיט יעדע קרבן, so ביז מ'האט נישט גע'שחט'ן די קרבן ווערט עס נישט הייליג אפילו מ'האט עס שוין אריינגעלייגט אין א כלי שרת, און קענסט נעמען די סולת, די שמן אדער די יין און מייחד זיין פאר א צווייטע קרבן, קענסט change ן די security social security number פון די קרבן און נוצן פאר עפעס אנדערש even though מ'האט עס שוין אפגעשיידט פאר די קרבן. איינמאל מ'האט שוין גע'שחט'ן די בהמה קען מען שוין מער נישט change ן, ס'מוז בלייבן דווקא פאר די קרבן. So דאס לערן איך ארויס פון זבח נסכים, די זבח איז מקדש די נסכים וואס קומען מיט פון דעם. ורבי נמי, מיבעי ליה לכדזעירי, די רבי דארף דאך אויך האבן די זבח נסכים פאר די לימוד פון זעירי אז ס'איז מתקדש נאר מיט די שחיטה, ורבנן נמי מיבעי להו למנחתם ונסכיהם בלילה, ומנחתם ונסכיהם אפילו למחר, so סיי רבי סיי די רבנן קען נישט ארויסלערנען פון די פסוקים צו פעדערן די מנחה אדער נסכים איינער פארן צווייטן, זיי האבן דאך אלע לימודים וואס זיי לערנען ארויס פון דעם. אלא זאגט די גמרא היינו טעמא דרבנן, דאס זענען די reasons פון די רבנן מקדים צו זיין די מנחה, דכתיב שטייט אין פסוק עולה ומנחה צו לערנען אז נאכדעם וואס ער איז מקריב די עולה right away זאל ער מקריב זיין די מנחה און ערשט נאכדעם זאל מען מקריב זיין די נסכים. ורבי נמי הא כתיב עולה ומנחה אז די מנחה קומט פאר די נסכים, אלא בבאים עם זבח, טאמער די נסכים קומט אויף איין מאל אין one shot צוזאמען מיט די זבח דכולי עלמא לא פליגי איז יעדער איינער מודה דמנחה קודם קומט די מנחה ואחר כך נסכים דהא כתיב עולה ומנחה איז משמע ער איז מקריב די מנחה גלייך נאך מקריב זיין די עולה, די נסכים קומען נאר נאכדעם. כי פליגי ווען דען אין די מחלוקת רבנן און רבי, בבאין בפני עצמן ווען מען ברענגט די מנחת נסכים עטליכע טעג נאכן מקריב זיין די קרבן. So רבנן סברי, מדבאין עם הזבח, היות די מנחת נסכים וואס קומט צוזאמען מיט די זבח, מנחה איז קודם די מנחה ואחר כך נסכים אזוי ווי מען האט ארויסגעלערנט פון די פסוק, איז בפני עצמה נמי אפילו מען ברענגט די מנחת נסכים פאר זיך אליינס איז קודם די מנחה ואחר כך נסכים. ורבי, רבי האלט מען קען נישט צוגלייכן די צוויי מנחת נסכים איינס צום צווייטן, התם, דארט ביי די מנחת נסכים וואס קומט מיט די זבח. היא, דעמאלס ברענגט מען די מנחה ערשט און נאר נאכדעם די נסכים, דאיידי דאתחיל באכילה, איינמאל מען האט שוין אנגעהויבן מיט עבודת האכילה און אונז ווייסן מיר אז די מזבח הייסט אויך עסן און די קרבן עולה ווערט אינגאנצן אויפגעגעסן אויפן פייער דאס איז אכילה, גמר לה לכולה מילתא דאכילה קודם ענדיגט זי אלע אכילות מ'איז מקטיר די מנחה פאר מען גייט גיין צו די נסכים. אבל בפני עצמם ווען זיי קומען separately, נסכים עדיפי איז דא א special מעלה פאר די נסכים, הואיל דמזמרי שירה עלייהו ווייל די לוויים זינגען שירה אויף די וויין, יעדע מאל ס'דא א עולת חובה של ציבור, לאמיר זאגן א קרבן תמיד, זאגן די לוויים שירה בשעת די הקרבה, און בשעת די ניסוך היין אויף די מזבח האבן זיי אויך געזאגט שירה ממילא איז עס מיט א special שמחה, ממילא זאל דאס קומען ערשט. געשטאנען ווייטער אין די משנה המתנות ש ש די מתנות של שעל המזבח החיצון אין מעכבות זו את זו, די מתנות פון דם פון א קרבן וואס מען לייגט אויף די מזבח החיצון האלטן נישט צוריק איינער די צווייטע. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין פון ווי ווייסט מען, לכל הניתנין על מזבח החיצון, אלע בלוט וואס מען לייגט אויף די מזבח החיצון, מען דארף עס לייגן עטליכע מאל, אבער אפילו שנתנן במתנה אחת, מען האט עס נאר געלייגט איין מאל, שכיפר מען האט באקומען די כפרה, שנאמר שטייט אין פסוק ודם זבחיך ישפך על מזבח ה' אלקיך, והבשר תאכל, די ווארט ישפך מיינט געגאסן, איינמאל, אפילו איינמאל גיסן איז שוין דא די כפרה, זעהן מיר פון דעם אז אפילו מתנה אחת כיפור איז דא די כפרה און מען קען עסן די פלייש און מען האט יוצא געווען די קרבן. די וואך אין די פרשה ביי די אבני שוהם שטייט אבני זכרון לבני ישראל, און נאכדעם שטייט ונשא אהרן את שמותם לפני ה' על שתי כתפיו לזכרון, שטייט צוויי מאל די זכרון אין די זעלבע פסוק, איינמאל שטייט די זכרון איז אבער לבני ישראל, צום סוף שטייט אז די זכרון איז לפני השם, so רש"י האט א מהלך וויאזוי ער לערנט פשט. די כתב סופר זאגט, די תורה לערנט אונז, ווען א מענטש וויל נוצן די special card זיך באנוצן מיט זכות אבות, ער וויל די אייבערשטער זאל אים געבן א special מתנה, א special pass, א special זכות בזכות אבותיו, דארף ער קודם ווייזן אז ער נוצט זיך אויכעט מיט די זכות אבות, אין other words, ער פירט זיך לויט וויאזוי די אבות האבן זיך געפירט, לפי דרכם הטוב, דעמאלס קען ער בעטן באשעפער, שמייכל צו מיר בזכות אבותי. דאס זאגט דער פסוק, טאמער דו ווילסט ס'זאל זיין אבני זכרון לבני ישראל, אז די אידן זאלן געדענקען אז זיי זענען בני אבות און גייען זיך אויפפירן אזוי ווי בני אבות, דעמאלס וועט זיין לפני ה' לזכרון, די אייבערשטער וועט אויך געדענקען פאר זיי די טובה פון די זכות אבות. On that note, thank you for listening, און די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זיך טרעפן און פרייען איינער ביים צווייטן אויף שמחות, געזונטערהייט.